Алисӕ, дӕ бон хорз! Дӕ бон хорз! Алисӕ, дӕхи тыххӕй мын цы радзурдзынӕ? Мӕ ном у Алисӕ. Мӕныл цӕуы 5 азы. Алисӕ, ма кӕм цӕрыс? Ӕз цӕрын Цӕгат Ирыстоны. Мӕ горӕты ном у Дзӕуджыхъӕу. Стыр бузныг. Алисӕ, ма мын дӕ бинонты тыххӕй та цы радзурдзынӕ? Мӕ фыды ном у Виктор, мӕ мады ном у Катя, мӕ бабуйы ном у Лена, мӕ хойы ном у Полина. Алисӕ, ма мӕм зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, кӕм ахуыр кӕныс? Школа. Школа фӕндиаг. Ӕмӕ цӕуы фӕндиаг дӕ зӕрдӕмӕ? О. Цӕмӕй цӕуы фӕндиаг дӕ зӕрдӕмӕ? Ахуыр кӕнын. Бынмӕ хъазӕн уатмӕ идейы. Алисӕ, ма ма мын зӕгъ, фӕндиагы дын ӕмбӕлттӕ ис? О. Чи сты де мбӕлттӕ? Залина, Дзамболат, Лола, Наталья, Геор, Марат. Ӕмӕ мын ӕмбӕлтты тыххӕй ӕмдзӕвгӕ у дӕ бон радзурын? Скъоладзаутӕ стӕм ӕмбӕлттӕ, мах Ирыстоны цӕрӕм. Дуне уарзӕм, стӕй Уӕрӕсе ӕмӕ ахуырмӕ тырнӕм. Стыр бузныг, Алисӕ.